Gɔaa, mi cia ben ci lɔcdä tɛth kiɛ mi canɛ jiɛk kɛ mal ci lɔcdä tɛth, sorry. Lar yɛ tɛth lɔc kiɛ nɛɛrɛ yɛ gua̱thnikun diaal ta̱yɛ thi̱n. Ɛ walɛ cäŋ 27. Cäŋ 27 kä pay rɛw ruɔ̱n 2026. Ɛn dämandun yɛ. So ɛn lanɛ bäkɛ kɛn lääri com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr. Kä lan ya ner bä kiɛ ner yɛ, yɛn bun da̱ŋ diɔ̱k ti lɛr ɛ bäŋ kui̱ nuɔɔrä. Ner pal, ji̱ pal ɛ man ni kɔn gua̱n ni kɔn. Tin pal kɛ thuɔ̱k, ɛn ɣöö dɔ̱r dee Kuoth dee tet la̱th kä nɛmɛ. Ner diaal tin ŋuɛ̈tni tin ci tëkdiɛn lo̱k kɛ kui̱ kɛ ɣöö bikɛ nuɔɔr bikɛ gaat kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tekɛ dɔŋ kɛ mɛn bi kɛn kɛ luäk kɛ ko̱r. Ner diaal ti lɛt ɛ bum kä social media ti ruac ɛ bum kɛ kui̱ nuɔɔr tin thop lɛɛrɛ nɛy tin gaŋ ɣöö dee na te unity dee nɛy ti lueek naath nɛy tin jiɛɛl thurun nɛy tin jiɛk ti lat ɛ kä kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So lar yɛ tɛth lɔaac. Ko̱ lät yɛn very good demonstration, you know. Ɛn ɛ walɛ tëëkɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti bä ruac thi̱n kä gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. So mi ci ben yɔɔ bi cu jek bä message bä kuɛrɛ jɛ, welcome my brothers. Thank you, thank you. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ i̱ ram kɛl ben kiɛ nɛ diɔ̱k, cikɛ rɔ̱ŋ bä ku wä mi kuɛn kuɛn ɛ bä bɛ ku jek banɛ ku jek kɛɛl yɔɔ. Lɛr da̱ŋ diɔ̱k ti go̱o̱r wä bä lat kɔn. Inɔnɔ kiɛ kɛ ti go̱o̱r wä bä kɔn com kɛ kɛ. Yeah, good afternoon, brother. Good afternoon. Lim Georgie. Good afternoon. Lɛr nhiam ɛn bä ruac kɛ unity banɛ kulɛ nööŋ di. Inɔnɔ. Unity bi kɔn nööŋ kɛ duɔɔp indiɛn. Gua̱a̱n bi kɔn kɔ organize kɛ jɛ bi nuɔɔr bi rɔ unite. Kɛ jɛ bi kɔn nööŋ di, lɛr nhiam nɔ bɛ lat bɛ kulɛ mat kɛɛl kɛn tin lät nuɔr wewni kɛ. Ɛn tɛmɛ kɛn tam tɛɛk kɛn tɛɛk kɛ ŋäc kɔn tin lät kɛn kɛ duni wä bɛ ilar ti mi bɛ lar kɛ. Inɔ. Lɛr rɛwdɛ bä ruac kɛ ruac mi bi wä kä Gaa-jaak community, especially ji̱ Maiwut. Ɛn tëë ruac mi bä lar kɛ. Cɛ gɔaa kä lɛr da̱ŋ rɛw tɔ̱ bä ruac thi̱n kä bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ti ji̱ diɛn ka jɛn ɛn ŋuan ti ji̱ diɛn. Lɛr nhiam ala kɔn unity banɛ lat di mɛn thiec rɔɔnɔ kɛ jɛ ɣöö unity tëëkɛ mi dhal naath thi̱n. Ce̱tkɛ ɛn ta̱mɛ dee tekɛ ɣöö lat ɣöö na tekɛ unity ni ciaŋ dee na lat guakä social media. But run mi na ben ca wɛy ji̱ Maiwut cikɛ mi jiɛk lat. Cikɛ kac kui̱ ja̱a̱n an tɛmɛ lät kɛn mɔ jiɛk ca condemn nuɔ̱ɔ̱r diaal bä ben bä Maiwut bä ben defend. Inɔ. Bä Maiwut bä defend ko my county bä lar ci thuɔk. Ca wee Gaa-jaak cikɛ thiay. Ci kɛn wä gua̱a̱k ko̱ri kɛn ko̱r tɛri kɛn ko̱ri kɛn a pal nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔ̱kiɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔ̱kiɛn kac nhial bä ben. Bä lar ci thuɔk. Cɛ gɔaa ca nɛy dee kueth. So gua̱a̱ mɔ, guiɛ jɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee lɛ luäŋ ɣöö bä unity bä lat cäŋ bä lɛ ben kä social media bä lar dee na tekɛ unity. So dee nɛy ti bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö lat ni thuɔk dee ɛ kuɛ̈ɛ̈. Dee guiɛ la kua̱t deceive ni naath. Inɔ. Nɔmɔ kɛl mi cuäŋ unity dan kɔn nuɔɔrä. Ɛn ɣöö gaŋ na kiɛ gaŋ raan mi lät mi jiɛɛk kä ji̱n go̱o̱r ɣöö dee unity dee te ram ku unity ku nuɔɔrä disunite. Kɛ kä nɛy ti nuɔɔr wewni ti kɛ nɛy ti go̱o̱r ɣöö bi kɔn jal go̱o̱l la bi unity bi thil. Bi kɛn kul te baŋ kä ɣöö ba kɔn kul näk ɛ ja̱ŋ bi yio̱w kul ɛ jek. Kiɛ bi ja̱ŋ interest go̱o̱r mɔ rɛy nuɔɔrä kä lɛn kɛn pa̱ny nath. Bɛ interest cu lat free but kɛn bikɛ yio̱w jek ala kɛ ta̱a̱ jiaal. Ku kɔn kɛ lɛ gaŋ kɔn ni nɛmɛ watdɛ gat ma len ɛ nɛmɛ gat gua̱a̱ len ɛ ti di kɛ nɛ kɔk ji̱ community kä da̱a̱ cakɛ dee lat jiɛk kä ta̱a̱ social media bäkɛ defend. So gua̱a̱ mɔ ci ji̱ ram mi dee unity dee nööŋ. Sanitation mi ji̱ raan hygiene. Example kɔ kɛn kä hygiene mi ji̱ raan hygiene kɔn ya tuɔk ila bi kɔn lak ni waŋ gaan ku ni cäŋ. Bi gaat ku path bi waŋdu lak bi wi̱cdu kɔt bi jal kɛ bieyni gɔw bi nɛy ti kɔŋ kulɛ wä ŋiɛc kɛ ɣöö thilɛ wathak mi nɛn kɛ puɔ̱nydu bi na kulɛ wä ŋiɛc hygiene gɔaa kɛ wan. Ɛ jɛn the basic key of being health kɛ ɣöö puɔ̱nydu ɛ pual. Ɛ jɛn mɛ nhiam kä pual pua̱nydu bi puɔ̱nydu bi puɔk bi lec ku tuoth bi wi̱cdu kɔt bi puɔ̱nydu bi kulɛ pual. Bi kulɛ wä kɛ internal organ. So dɔ̱ di kɛ kulɛ moc kɛ tin bikɛ cure ti ci mi̱th kɛ tin kɔ̱kiɛn. Inɔ bi na kulɛ wä luaŋ mi jäl ila ti kɛn wi̱cdu kɔt wi̱c jiök na kɔt wi̱cdun di dɔl cäŋ mi na wi̱cdiɛn la kɔt di jiäk ni ɛ buɔ̱m bat cɛ dee wä lɔc nath lat ni thuɔ̱k. Mi jäl bä wi̱c na jiök pua̱a̱ gaar kä ba gaar kɛ ben jiäk ti waŋkiɛn kɛ dɔm. So dee ŋot di dɔl bä. Ɛ dee te ram kɛl mi dee thiec cieŋ kɛl kä mi ci gaar mi ci kɛ rial kɛ. Na lɛ ben kok mɔ lat duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r lɔc nath bi lat na bi kɔn tok ni yourself ɛn ca lar Bible kɔn ka̱m ni authority wan raar. Mi ci tuɔɔk community dun dee dhal dee ruacdu lo̱k. But mi ci jɔɔc ci nɛy ti ci na ben ba community dun min ko̱r yak ni ɣöö lɛt kɛn mi jiɛɛk bi dhil mat kɛ nɛy ti ko̱ lo̱k ni ruacdu. Ɛ ji̱n opposite kä nɛy ti lo̱k ruacdu. Whether kua muɔɔr kua guur bi bu mat kɛ nɛy ti nhɔk mɛn nhɔki. Bia ben kɛɛl bia ben jiök kɛɛl yɛn kɛɛl ni ci lat ɛ duer. Kä mi lo̱k ni ɣöö kɛk ɛ community. So community kɛk jɛn kɛ ɣöö mi ci nɛy ti cop ŋuan ti kua̱r mi cikɛ ro̱diɛn jiɛc kä kɛn lar kɔn cakɛ jiɛɛn kä min lat kɛ nuɔɔrä. So cikɛ jiɛɛn unity community ɛmɔ dee dhil cɔl ni ɣöö ca ja̱ŋ ci ɣöö ji̱kɛ diaal ɛ ja̱a̱ŋ. But 75% of them ci ka ja̱a̱ŋ. Musulikiɛn ci ka ja̱a̱ŋ. Bɛ kulɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö tëë nɛy ti lo̱k kɛ ɣöö mi na kac nhial kä social media kä ji̱ community kä nɔmɔ bi kɛn wä lar mi lat kɛ mëë duer kä bikɛ a nɛy ti ŋuan. Ti ti ji̱diɛn bä ni kɛ musul ti la kua̱r. So gua̱a̱ mɔ bi community bi kulɛ lɔr bi kulɛ wä kä individual people tin lɛn mi jiɛk ji̱ nath. So gua̱a̱ mɔ jɛn gua̱a̱th in dee unity dee kulɛ free biɛl kɛ jɛ ki dee kulɛ te thi̱n. Ɛnɔ. Mi wä kɔn lat ni ɣöö lo̱k ɣöö ca na kɛk cɛ nɛ bɛ example ɔn bɛ lat ɛ tɛy. Kɛ ɣöö nyiŋ kä thil mi tɛ̈th cɛ lat yɛ mëë dan ni ɣöö yiëë kɛ wumdä. Kä thil mi dual kɛ ɣöö dee lat rɛy nuɔɔrä kɛ ɣöö nuɔɔrä wecdä. Ɛn mɛ dee lat mɛ dee gɔaa kɛ ɣöö dee lar dee dhil lar thi̱n ɛ thil dual. Ci ɣöö ruac kä social media ni nhiam nath. Dee lar. Inɔ mi ca moc kɛ baŋ ca nhök ɣöö riɛt mi tëë mi jiɛk ɛ nɛn ɛ tëë ram cä nɛn ji̱ nath dee jiök ji̱n mɛn ci lat jiɛk la nyuɔth ni waŋdɛ. Kɛ ɣöö tɛɛn duɔ̱ɔ̱r la ti̱ti̱ cikɛ biɔn ɣöö dee kɛ tɛ̱̈ kɛ ti jiɛk. Example in gɔaa nööŋ jɛ kɛ dɔk kɛnɛ bul. Tëë lo̱k ɣöö kɛɛkɛ. So bɛ lar yɛn dɔk kɛ bul ɛn ɣöö ala tëë tha̱a̱ŋ nath ti jɔɔc ɛ mi ci raan duɔ̱ɔ̱r lat kɛ ɣöö lat yɛ kɛ luɔtdɛ. Ca bi ŋa̱k raan ca bi ŋa̱k ko̱ in a kac nhial bi ŋuɔ̱t lat i̱ jɛ mɛn bi ram mɛ kui̱ support kui̱ bia wä ji̱k in jɛ bia wä personal kɛ jɛ bia wä lat kɛ lat ɛ go̱o̱r ɛmɔ bia lat kä social media jɛ. Ala mɛ lät yɛn yɛn nɛy ti ku community defend i̱ ciɛ thuɔ̱k ɛ duer. Ku kɛn bul kɛn diaal ɛ kɛn te ɛ kɛn la jiɛl a lat ti näk nuɔ̱ɔ̱rɛ walɛ rɛy lɔɔkä kä Pan Gak. Bia kulɛ gak ŋuth mi ciakɛ gak ciakɛ lar jiɛkɛ la yɛn la raan ruac i̱ ji̱n gua̱a̱r lɛn ɛmɛ luɔth ji̱ duun ɣöö nɛmɛ ciɛ dee la luth ram mi lät mi jiɛk mi näk na. So dee kɛn ca lar mi lät yɛn yɛn diaal lät yɛn duun ɣöö tëë nɛy la duɔ̱ɔ̱r lät politically la cɛ jɔc bi lɛl ji̱ nath ci jɔc kɛ köö ŋi̱i̱c jɛ mɛ lät yɛn mi jiɛk. So mi ca nɛn do̱r kɔ̱kiɛn köö li̱w naath ni ciaŋ kä cuc naath kä ɛ duundan diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱r diaal köö mɛn tɛ̈r kɛ mɛ. Ca tɛ̈r ji̱ Upper Nile. Ciɛ kɛn te ko̱r. Tɛ̈r kɛn duundan diaal cuɔ̱ɔ̱ŋdan diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi ca lar Riɛk Macar köö ɛ nuɔ̱ɔ̱r walɛ bä rɛ cuŋ köö ci ŋuɔ̱t ɛ lar mi ci run ŋuan thuɔ̱k ba election ba lat bi kuäär bɛ lɛ ben kä ram in cɔal nuɔ̱ɔ̱r köö yɛ tekɛ yɛ yɛn ja̱a̱ŋ gua̱a̱ bɛ̈ɛ̈r. Mi la cuɔ̱ɔ̱ŋdan kɔn diaal mɛ ram mi te ni dueer mi kɛn liŋ kɛ ta̱a̱ mëëdan. So mi ci jɔɔc lat ni mi la duundan kɔn diaal. Mi ci raan rɔɔdɛ guath thi̱n dee dhil jiök mi rɔ guath thi̱n cɛ kɛl wee ben bi mi̱th bi ben thi̱n köö tɛ lät yɛn ɛ la ɣöö ɛ yɛn jiɛk ɛmɛ latkɛ. Mi ɛ path run dee yɛn mi pɛl go̱o̱nɛ gua̱a̱r akɔn bul go̱o̱nɛ gua̱a̱r akɔn dɔk. Go̱o̱nɛ gua̱a̱r akɔn ji̱ bɛ tiɛw. Bi ba ŋun ɛn ɣöö bi nɛy tekɛ gua̱a̱th bi nɛy jek mi la kuäär kä kuäär ɛ kual lat ɛ bɔ ɛ duundun. Run dee mal tɛth mi bɛ tiɛw ɛlɔ̱ŋ kä Upper Nile kua ji̱ kɛ lɛ näk. Rɛy lɔɔk kɛnɛ Pan Gak kɛ ji̱ kɛny. So cɛ dee mɛn duer ɛn ɣöö lɛn ɛ yɛ ca ko̱r dee tɛɛr ɛ nɛy kärɔ kä bɛ lɛ wä jɔɔc la cia la päl ko̱r ba nyuur yɛn kui̱ yɛn a lɛn ni rɔ pa̱ny la ci nɛy jiɛn kä mɛn lät yɛn. Kui̱ yɛn nɛy lɛ pal lia̱a̱ kä lia̱a̱ jiɛn ɛ tuɔɔk ni dhɔrun. Cɛ dee kɛn ya lɛri. Yɛn nɛy tin kɛl kɛl ruac kä social media ɛn ɣöö ca duer lat bɛ dhil wän ɛ lɔɔcdun ɛn ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛy ti a näk ti cakɛ näk ba nakä ni kɛ ɣöö tëë mi lat kɔn kä nakä ciö nuäärä kɛ ɣöö lat kɛ nuäärä kä nuäärä ti yɛn thi̱n. Ɛnɔ. Nɔmɔ ɛ mi dee guic ɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi banɛ luäŋ unity mi ku kɔn community ni mi ku kɔn kɛ gaŋ mi gaŋ kɔn individuals ti näk kɔn ti ci kɔn betray. So bi kɔn kulɛ ben guamɛ inɛmɛ wada ca lar inɛmɛ community da ca kɛk. No, you are wrong, my friend. Ca bi pɛlɛ ca kɛk. Köö kɛk mi cɔal nuɔɔr ci duunda kärɔ ɛ duundan kɔn diaal. Kä mɛ ku yɛn la lar ɔ yɛn guay ɛ kun a lɛ jiɛn thi̱n la nuɔɔr ɛlɔ̱ŋ. Dee kɛk dee jɔc ci ɛ kɛn yɛ la nuɔɔr ɛn thuɔɔk tɔ. Jɛn kua la lar kɛ thok bɛ tiɛw la cɔal kɛ jɛn thok nuɔɔr mɛ thuɔɔk ɛ bä kɛ naan thaar jiani. Te yɛn kɔn nɛy ti ci lɛ wä ci nɛy wä pi̱i̱th nɛy lɛ wä a juɔɔr kɔ̱kiɛn, especially kɛn ji̱ Kenya ti tamɛ ci ka bɛr kɛ nɛy cayni kɛ juɔɔr kɔ ci rɔ pi̱i̱th kɛ kɛ buny. Yɛn ci ji̱ duɔth la original nuɔɔr mi ca yɛ kulɛ bɛl kɛ mi jiɛɛŋ lät yɛn ku yɛn nɛy ti Nɛy ti kulɛ jiɛɛn mëëdan ca duɔth ni thar cieŋ, yɛn ji̱ thar cieŋ kui̱ lɛ thia̱a̱ŋ yɛn kui̱ yɛn ja̱ŋ nööŋ. Ɛ bi kua̱rkun bi ruac. I̱ gɔaa ɣöö dee na tekɛ ja̱ŋ ni lat kɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ca puɔth mi lät kɔn kɔn diaal mëëdan agreement dan kɔn diaal tuɔɔk ni ɣä yɛn. Kɛ yɛn ca community ni ca kɛk, ca individual ca kɛk. So bi unity bi kulɛ ben, jɛn kulɛ ben thiec in dan ni unity banɛ kulɛ lat di. Mi wee kɛn ca ji̱ jiɛk ni nööŋ kä social media bakɛ lat. Thilɛ mi cɔal unity. Kɛ ɣöö wiɛth ni ɣöö kur kɔn kɛ tɔ̱ kɔn kɛ ɣän ji̱ jiɛk ti ti bi ŋot bikɛ lɛt kɛ ŋäc kɛn ɛ ca thil mi bikɛ wul jiɛk la mi jiɛk. Kɛ ɣöö kɔrɔk ɛ nɛɛkiɛn gaŋ kɛ kä mi jiɛk ɛ dee pɛl kɛ community. So bikɛ ŋot kukɛ min lɛt kɛn bi kɛn practice. Bi ŋot kukɛ kɔn am ma bi kɔn fail. Inɔ ɛ nɔmɔ dee luäk yɛn ɣöö kɔn wuni mi go̱o̱r kɔn unity. Thil ram mi dee cieŋ yiɛc kä bɛ ti jiɛk ti ŋuɛny bɛ kɛ lɛ moc bɛ kɛ lath gua̱a̱ cɛ kɛ lath thi̱n cɛ kɛ tɔ̱w ni cäŋ kɛn kɛ wä yak dɔɔr wi̱cdɛn kulɛ kum kɛ duɔɔr dee ŋot ŋuɛny kɛ bä cäŋ ti thil mi yɛ lath ɛ wanɔ. Mi jiɛk ca kuɔm ni wi̱cdɛ la wuɔc kɛn ni jɛ ba naŋ gua̱a̱r nanan. Ca nɛy ti jiɛk ca wi̱cdiɛn dee kum tɛ kɛc cɛ ji̱ nath ɛ wi̱cdiɛn kuɔm kɛ piny ku kɛ ti jiɛk lɛ lath jiɛ nath i̱ ca kɛ lath. Cɛ dee mɛn bɛn. Thil unity dee kɔn luäŋ kɛ lätni. Ja̱a̱ŋ mɛ luäŋ kɛn unity wä ram kɛl i̱ dueer ba lat i̱ dueer. Do̱r kɛl i̱ ci dueer ba lat i̱ yɛn do̱r mɔ cia dueer bi nɛy in tɔt tin ci tekɛ nɔmɔ bikɛ rɔ mat nɛy tin kɛn dueer bikɛ do̱r mɔ bi kɛn kueth kɛɛl kɛn diaal ki bi kɛn fani kɛɛl. Mɛ kui̱ yɛ lo̱k ni ɣöö kɛk naaw kä mi kua lar ɣöö nɛy ti köö cikɛ mi jiɛk lat i̱ kɛ nak dee yɛn cak nhɔk ci na dee yiëë. Kä mi dee yɛn a lo̱k kä nɛy ti kɛn kul näk ti dee ji̱ kɛn nhɔk. So yɛn nɛy ti tɔt ti lɛl ŋa̱t di go̱o̱r ɣöö thiec ɛmɛ bia loc ɛ gɔaa kɛ ɣöö unity banɛ ku la̱t di mi gaŋ kɔn nɛy ti jiäk ti la̱t ti jiäk gaŋ kɔn community ni jiäk ca lɛr duundiɛn. Bi raan ben ɛ community da a ca la̱t kä community da lät mi jiäk. Dɔ̱ ji̱n kä rɔɔd nhɔk nuɔɔr mɔ. Ci bi lɛ ban rɔɔd nuɔɔr bi ku la̱t ni ɣöö ku nɛy ti jiäk ku lɛ defend. Kɛn individual bi defend nɛmɛ wat da ca kɛk ba ku lɛ kɛk ni wat ŋa̱ ŋa̱th wat ɛ gua̱a̱mɔ. Kä nɛy ti la̱t ti jiäk kɛ ŋa̱th wat ɛ ka̱n näk. Kä kɔn nuɔɔr. So ɛn raan kɛɛliw ti̱i̱ kɛ watdu mi tekä mi la nuɔɔr wewä kä ti̱i̱ kɛ watdu mi ca näk ɛ nuɔɔr wewä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. But bi kulɛ rɔɔdä ram mi ca näk mi ji̱ ram mi te kui̱ nuɔɔrä. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ji̱ ram mi nuɔɔr wewä bi cu ɣɔr nuɔɔr wewä cɛ ji̱. Ŋi̱i̱c jɛ guic kɛnɛ mɛ lɛt kɛnɛ bä cuɔ̱ɔ̱ŋ ni ɣöö dee ja̱a̱ŋ dee na ruac dee na näk. Ni kɛ pek ɛn go̱o̱r kɛn. So kɔn canɛ rɔɔdan luäk wuni. Ɛ jɛn bi unity bɛ te thi̱n. Raan la lat ram mi jiɛk a la nööŋ social media ba expose. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱ ba jiäk ba näk ɛ jäl kɛ te kɔr in kɛ dec ni. Ɛnɔ kä cɛ kɛn bi luk kɛ jiäk kɛn kɛn ti lat kɛ ti kä nɛy tin la bɛ kɛ ɣöö bɛ jɔɔy kä nɛy tin la responsible kä näk gan. Cäŋ ba kɛn official dit cɛ kɛn bi luk kɛ lɔ jiäk rɛy nuɔɔr ba nyuɔth kɛ lɛr in ram mɛ ji̱ ram in näk na mɛ dan. So cuan nɛy la ti jiɛk cuan kɛ lɛl dɔk cikɛ bi raar kɛ diaal kua̱rkiɛn diaal yɛ ben thilɛ kuäär i̱ dɔth kä kɛn yɛn kɛ condemn yɛn nɛy tekɛ social media ba kulɛ ŋa̱c i̱ mɛn lät yɛn bɔ dee na kulɛ mat kɛ dee kulɛ päl ɣä ma thiaap biɛt nhɔk yɛn mɛn lät kɛn. La bɛ nyuth ni gɔaa ni ram mi gaakɛ ti kä rɛw. Ti la thiay di dun lo̱k nyuth rɔɔd ku nuɛr la ben mislead guamɛ ta̱a̱ yɛ kɛɛl kä ci gul thiay. Ku jɛn gaŋ ram mi ci thiay. Nhɔk mɛ lat kɛ ja̱. Kɛɛl nɔmɔ mi dee lar wä unity cɛ dee mɛ ben mɛn dɔ̱diɛn dee lar lar yɛ kui̱ nuɔr wɛw ala nuɔr wɛw ci ta̱a̱mdiɛn thiak wä bɛ jiɛk bikɛ ci dee den expire. So ca gua̱a̱th mi duŋ tiit bikɛ cuuc bi cuɔ̱c bɛ rɔ riɛt kɛn film mi la̱t kɛ mɛ kɛ nɛmɛ ɛn tämɛ movie mi bäär. Ba tha̱a̱ŋ lath ni kɛ näk ni kɛ näk ala yɛn a guic in la ram raan tha̱a̱ŋ lath ram in ka̱a̱c la raan la dee jiɛk ni di bathɔl bɛ bathɔl bɛ la di jiɛk fi niaya ba wä näk ni kɛ näk mi jiɛk bi ŋuɛni ta̱a̱ yɛ cɛ bathɔl la di jiɛk jɛ. So Salva Kiir Mayardit cɛ cop kä level mi jiɛk ɛn tämɛ mi bɛ jɔɔc i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ te riɛk cɛ thiak wä bɛ te riɛk kɛnɛ wut yɔal Museveni, Yoweri Museveni. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n gui̱cɛ. Duundɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë kɛ level mi di̱i̱t mi kɛ level lät kɔn ti kui̱kɛ. Tëë level mi di̱i̱t mi la go̱o̱rɛ bi raan kɔn cop thi̱n bi nɛy ti ŋuan ti thousand bi kɔn näk ba i̱ ŋa̱c ɛ nɛy diaal ɛn ɣöö ci kua̱r nɛɛk nath bi nɛy diaal lo̱k country in diaal ba i̱ lo̱k. Yɔn ca i̱ ku lo̱k ɛ nɛy diaal bi na ku jiɔ̱ɔ̱n cia ku nɛn ɛmɛn cia nɛn. Gɔaa ram mäni mi kuay ɔ käp. Tëë ram biɛl ɛ thiec kɛ yɛn kua̱r ɛ kɔ̱kiɛn ti piny wec muɔ̱ɔ̱n. Ba wee kua̱r duŋdu la̱t bi kɛn cu la̱t kɛn ji̱. Salva Kiir in te thiak ɣöö bikɛ lɛt kɛn America kɛ European Union. Kɛ ɣöö tin ca nɛn kɛ cikɛ strong. Duundɛ ɣöö guic kɔn ɛ dɔ̱ dee la̱t roughly. No. Bɛ time now. Go̱o̱ri step mi kä ji̱ European Union kɛ ji̱ American ɣöö ba la̱t di. Go̱o̱ri cär ti ŋuan. Kä bi naar thiec kɛ ɣöö mi wa ɣä la̱t nɛy ti bi te kɔrɛ ŋa̱a̱n kä ba la̱t kɛ ŋa. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bakɛ thiec. Duundɛ ɣöö ci dueer tin cɛ la̱t cikɛ cop high profile ŋa̱t. Ɛ court ci ka riɛk kä jɛn tɛ̱̈. Ɛ jɛn kul tek ɣöö ku kɔak lɛ thil kä South Sudan ca sanction gua̱th diaal dee wä din thi̱n dee resource wä dɛn kɛ ɣöö dee kɔak mɛn lɛn wä nhɔk nhök jɛ wä. But ca wi̱i̱ jiök raan ci moc kɛ duɔ̱ɔ̱r, ram wi̱i̱ moc duɔ̱ɔ̱r bɛ jɔɔc gɔaan ɣöö bay lɛn te lät ti ti̱i̱ kɛ tet thi̱n. Na rɔ woc in tam ci duɔ̱ŋ gat rɔ cɔal ŋa̱t Museveni mɛn pɛr kɛ kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ci ka nɛy ti ci advertise cikɛ li̱w ci ka ŋuɔ̱ɔ̱th. Lät kɛn nyikiɛn kɛɛl. Kui̱c kɛn mɛn bi lɔ resolve kä gaatkɛn i̱ kɛn kɛ lath kaf ci kɛn ka puɔ̱ny thil a kumɛ kä bi lɔ dɔth tɛɛkɛ. Mi ci kɛn ku lac bi. So nɔmɔ jaathin köö cɛ thiak kɛ bɛ expire a jɛn ci rɔɔd ku riɛn nɛy ti kɔn la Nuɔr guɛw. Tamɛ cia ciöt kɔn a lɛl kä li̱th cia nɛn. Kä nɛy ti mëë da la ka lat kɛ. Kä nɛy ti ni yɛn Nuɔr ti kua use ni. Cɛ kɛl bia te riɛk kɛ guäth rɛw bia bɛ wiaa harmful kɛ yɛ guäth rɛw. Ala ma nhiam bɛ jɔɔc gɔaan wä nɛy ri a näk mi wä luk ben ɛŋu Salva Kiir tëëk ba luk ba wä kɔl wi̱i̱dun. Ɛn tɛɛ Nuɔrɛ ka̱n a tuɔɔk kɛ li̱th ɛn tɛɛ ya wä Nuɔrɛ ca nɛy tin cam yio̱w ca Nuɔrɛ la̱thin tin cam yio̱w South Sudan tin wa ku South Sudan ni wä thilɛ development. Yio̱w tëë kɔn ya dɛn kä America mɛ kɛn European Union ni wä dee wä tɛth South Sudan ti yɛ ku lɔ kɔk mɛc tɔk kä jur dee ni ti bin Nuɔrɛ bɛ näk. Tɛ go̱r kɛ muɔc kɛ gua̱th kä gua̱th in ba la̱th in ba la̱th wi̱i̱ Nuɔɔr bi ŋuan Nuɔɔr thi̱n lɔ̱ŋ in ba ja̱a̱ŋ kɛp, but ba Nuɔɔr ba la̱th in kɛ ɣöö Nuɔɔr mëëdan ca lɛ la kɛ muthuli ti di̱t kä tin jiɛk. Yɔ bi ja̱ŋ mi jiɛk ku la̱t ba kulɛ ben kuɛn wi̱i̱ do̱o̱c ji̱ lät ɛmɔ. Kä ci ja̱ŋ ci lɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi ko̱rɛk yan ji̱ ba ya ba i̱ woc opposition. So jɛn tik ɛn lät ja̱a̱ŋ ɛ jɛn ɛn camera cä rɔ lɛl ɛ jɛn tik ɛn lät ja̱a̱ŋ kä ci kɛn luɔt ɛ jiɛk ɛn ta̱m. Tɛ Nuɔɔr ɛ ti ba tok ni nɔnɔ mɛ bi na cop kä ɣöö kä nɛy nak ɛ ti nɛy ri a näk rɛy lɔɔkä mɛn ɛ a näk ɛ gaat. Ba kuɛn wi̱i̱ wur yɔ̱ɔ̱n ma kal kuɔl kɛnɛ Bol Makuëë. Ba kuɛn wi̱i̱diɛn jɛn i̱ naŋ kɛ naŋ kɛ la ɣöö wanɛ kä kɛɛl bi wä lɛ jal a ji̱ köörä, but ci kɔn order ɛn bi liŋ i̱ yɔ can na kulɛ wä jiäk ɛmɛn kɛn gaat banɛ kɛ cu wä näk. Ɛ cäŋ kɛn lar kɛn cua ruacdiɛn liŋ. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ la kɛn duɔl kärɔ bi kɛn kulɛ bikɛ duɔl kärɔ kɛ duɔl in gäl kä bi na kulɛ bi duɔl kɛɛl kɛ Nuɔr wee ba mɛn agenda ya duɔl gɔaa mi ba secret. Ba agenda di̱i̱t in kulɛ thil luɔt mɛn generalization ba duɔl gɔaa mɛ kɛ Nuɔr wee wun kɛɛl ba yɛ jiök kɔaa wä. I̱ yɔ bikɛ mɛn ci kɛn kulɛ dol kärɔɔdiɛn bi kɛn wä practice, but bi Nuɔr wee bɛ wiaa ram ti nhiam kɛ ɣöö run ba luk ba kulɛ wä kap wi̱i̱diɛn kɛn ɛ rin näk na. Ciɛn tɛt näk gaat wuɔ̱ny kɛ mɛn tämɛ kɛ ɣöö ci jɔɔc thil gua̱a̱ ba la̱th thi̱n ca guic kä social media kä ca ŋa̱c ɛ kɛn näk gaat cikɛ ja̱a̱ŋ. Tëë lat kɛ i̱ ɣa̱lä ti wä la̱t ni killing revenge. So cikɛ ja̱a̱ŋ kä mɛn i̱ ja̱a̱ŋ ti bä diɛw jɛ. Ɛn i̱ ci kɛn bi nhɔk thi̱n i̱ kɔn näk na tɔ̱ puc kä revenge killing mi wä luk ben kɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c i̱ kɛn bikɛ lɔ duɔth la jiɛɛr raan kɛ lɔw kä näk ɛmɛ cɛ bi thuuk ɛ yɛn ci Sudan thuɔ̱k. Ca wä pa̱r wec alɔw. Cieŋ kɛl dee kɛ lɔ jiäk alɛndiɛn dee alɛndiɛn dee a fɛk. Ci kɛn bi nhök ro̱o̱diɛn bum bum ɛ wä kum mi jiɛk mɛ nɔ mi thuk lak wi̱i̱diɛn kä bi kum bɛ thuɔ̱k. Bi kɛn lar kɛ thokdiɛn kum ɛ jiɛn wä na nɛk thilɛ ko̱r in ɛ kap. Wänɛ dicni. Kɛ wänɛ dicni bi luk bɛ luny kɛ ɛn wä luk luny kɛ jɛn kual naŋ Nuɔr mɔ jɛn i̱ kual naŋ Makal Kuɔl la ŋa̱t naŋ jɛ rɛy lɔɔk. Ɛ jɛn naŋ kɛ wut ial ti tö biɛl wi̱i̱ rɛy gan wäär ba gaat wäär mɛn i̱ a näk kɛn lɔw tin mɛn kɛ gaat tin ca näk tin lo̱k human right lia̱a̱diɛn ɛlɔ̱ŋ. Ba kɛ wä lar näk kɛ nɛy tëë kɔn nɛy tëë command. Tëë kul tëë la rɔm command jäl command kɛ tetdiɛn. Ba command jek jäl liny jäl kɛ tet wut mi yal ti tö biɛl wi̱i̱ kä ŋa̱t kä Fangak ba nɛy dee a näk kä Fangak ba kuɛn wi̱i̱dɛ. Yɔ go̱r ji̱ ICC ba yiɛn puɔ̱nydɛ ba naŋ ba yiɛn kä South Sudan ba kuäär ni Kiir ba naŋ gua̱a̱ mi ba kulɛ luk Kiir kɛn Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl. Bi ja̱a̱ŋ kun a näk cɛ gɛr ŋa tɛny ni biɛ kɛn. Kɛ lar tɔ na nak. Ba lar ci kɔ la responsible mëë dan ni ti la responsible kɛn iti yɔ kɛn lat kɛn ni lat ba yɔ ci a lat ŋa. Thilɛ evidence kɛ kɛn jɔw di record gua̱a̱ ruac kɛ thin kɛ ja̱a̱ŋ cua na nak. Kä ruac kɛ dualkɛ ci raan dee lat ku delay. Inɔ. Ba Makal Kuɔl käp kä kɛnɛ ŋa̱t ti Nuɔɔrä. Kä ca na näk ɛ te diɛn ciɛ jɛn ku Makal lɛ ɣɔn nɔ dee lim kä ɣöö ŋuc lɛl kɔn na näk ni civilian kä mëëdan bä kɔn la dee civilian tiath ji̱n nyɛ. Nyur ni guam cu te gua wi̱i̱ thi̱n. Nyur ni guam cu te gua wi̱i̱ thi̱n. Mɛn mi cɛ thɔɔk ruac. Ba Makal Kuɔl. Ɛ jɛn kup Makal ɛ ɣɔn ɛ jɛ mɔ ca cu lo̱k ca yɛ kuɛth ni ɛ ji̱n jiök kui̱ jɛ mëëdan ba wä näk nɔ. Kun a lɛ ben ɛ guam ɛ mɔ kä nɛy ti kaadu. Mɛ gaat mɛ mɛn. So nɔmɔ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ca ŋa̱t ɛ kɛl mi ci Mi ci pɛn wi̱i̱ Makal Kuɔl tɛkɛ ni wut mɛ. Ɛ jɛn kuk ja̱a̱ŋ ni go̱o̱r ɛn ɣöö Nuäär wee yɔɔ bi kɔn ka naŋ ban duɔl ku lo practice kɛ cu cieŋ kɛl wan a luk. Ca bi luk ni ja̱a̱ŋ rɔ bi kɔn luk bi kɔn yo̱o̱ lath wi̱i̱diɛn. Bi kɛn cua responsible kɛ näk nɛɛni kiɛn ti näk kɔn. Kual guic ben ɛmɛ nɛy ti ku kɔn la ɣɔr kɛ ŋu kɛn i̱ dɔr yɛn tɔ̱tɔ̱. Ram mi wuɔ̱ŋ mëë nɔ mi no̱ŋ riɛk mi dee ɣaam ji̱ ram kuil ji̱ kɛ pɛl köö kɔn nɛy ti ji̱ kɔn kɛ pɛl kɔn köö ci kɔn ŋa̱c nɛy ti go̱o̱r kɛn näk nath kɛn diaal. Duaar mi kulɛ ben bɛ i̱ bi näk bi ben ɣɔr la kum ja̱ ca lat. So ji̱ ram mi cɛ nɔmɔ kulɛ ci jɛ kua dee kulɛ ci di kulɛ lɛt ci ɣɔr ni jɛ kɛ duaar a na näk. I̱ mɛ lɛt lɛt kä nɔmɔ harmful. So jɛn gua̱a̱th in ji̱. The same to mëë dan kä Maiwut, ji̱ Maiwut cikɛ thia̱a̱c la kɛn ben raar mëë nak na kä ŋa̱t bikɛ ben bi kɛn ben celebrate. So lɛ yɛn a nɛn gua̱a̱th lan rap bä kueth. Thil ni ram lɔ kuethnidiɛn kä raandiɛn. Cɛ raandɛ min gɛɛ wee ŋu kueth kɛ mɔ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ nuɔɔrä mɛ lät kɛnɛ duer. Kɛ ɣöö kui̱ nɛy kɔn nɛy te kɛɛl nuɔɔrä bakɛ te kɛɛl nuɔɔrä bi nɛy wiaa bäkɛ nuɔɔrä kɛɛl bakɛ kä bi naan tɛk ɛn ɣöö mɛ lät yɛn ɛmɔ jiɛk. Kä ci jɛn dee mɛ pen ɣöö ɣän gat Maiwut kɛ ɣöö lat ɛn thuɔ̱k ɛn lat ɛmɛ cɛŋ kɛɛl bi naan loc thi̱n ba ŋa̱c mëë lat kɛ mëë dan nɛy kɛl kɛɛl gula jɛn ci tuɔɔk kɛ ɣöö bɛ te mi bia disadvantage mi bɛ tuɔɔk mi waal. Kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ya nuŋ ji̱ na. The same to ji̱n gat dɔk ɛmɔ, ji̱n gat bul nɔmɔ, mi ji̱ ram lɔc nuɔɔrä puc. Bi dhil jal kɛl nuɔɔrä. Ci bi tek ɣöö, kɛ ɣöö thil ram bi pen wi̱c. I̱ mɛ ci thuɔk lat. Kɛ ɣöö thuɔk mɔ bɛ pɛl cɛŋ kɛl bi ji̱ kɛ bɛc di jek. Ni lat tɔ̱ gɔaa kum. Inɔ. So nɔmɔ jɛn gua̱a̱th in dee kɔn unity dee kɔn dɔŋ nɔɔni mi unity go̱o̱rɛ ɣöö bi na radical. Ba thuɔk ba lat jɛn bi na rɛ kulɛ unite. Thuɔk mi pɛl yɛn bia tɔw gɛ kɛ bi yɛn kulɛ ben nyɔɔr duɔr ban tekɛ unity kä cia thuɔkun cia tɔw secret ni kun. Thilɛ unity, secret unity, ku yɛr unite mɛ lɔc bia lɔcdun kɛ liw bia lɛ la ken thil ram bi duɔr tɛɛr. Unity mi tekɛ tɛɛr ni ci unity. Ci rɛ kɛ nyuak mi ti ji̱kɛ kɛ wan gɔ̱ri dɔ̱ bi wä bia wä nyuak gua̱a̱k kɛl yɔp raan la jiɛn bɛ rɔ kual bɛ rɔ mi̱th dueer kut ciekdɛ ci nyuak la ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bɛ dak. Mi ci jiäk ni ɣöö nyuäk yɛ raan ci bi te mi bi cam gölkä bi nhɔk bi ciek ɛ ka̱m idueel. Bi dhil jiök i̱ bi wël go̱r ŋak. A yɔn cɛ lar kui̱ bi jiök i̱ cam ɛ bä tɛɛn. Kɛ ɣöö ca ram mi cä rial kɛ bi nɛy mi̱th kɛɛl ca bia pal kɛ i̱ ti mi tɔr cam ɛ bi nɛy kulɛ mi̱th kɛɛl yɔ. So ji̱ ram mi ciɛ nɔmɔ ci dee lan inyuak jɛn ci kɛ unity mi lat kɛ. Ɛn bä tekɛ unity kɛ na bɛ lat kɛ thok dun ɣöö yɔm ya nɛ ɔ kɛk tin lɛt mi jiɛk bɛ kɛ nɛy ri kut kua unity lat kɛ kɛ dhil expose kɛ wuɔc kɛ kɔn bi kɔn cu lɔ luar. Ram mi ci kuëth jek bɛc bɛ rɔ riɛn nuɔri bɛ ŋa̱c mi lat nuɔri mɛ jɛ thuɔk bɛ car thin. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö duer mi jiɛk yɛn nɛy ti ɣɔr ŋa̱t kä ca wä päl kɛ lat köök yɛn nuɔra. Ba päl iran lar ni ɣöö ɛn ɛ ci ɛn nuɔr jɛn ba i̱ päl kueth mɔ ci ɛn ɛ ja̱ŋ cua community dak ci nɛy ja̱ŋ cua nɛy nyɔk kek wuɔc i̱ ciöt dak kä nuɔra. Ci nɛy ja̱ŋ ti nɛnɛ ba i̱ cu päl köök ci yɛn ji̱ tɛɛr kɛ nuɔra. Bia cu nyuur la ja̱a̱k. Ban mi ŋot yɛn kɛ ciöt mi ɣal nuɔɔr ba i̱ dhil kɛ kööm lat kɛ mi cɛɛŋ kɛl mi wä kuändɛ wä ben cia bi kään cia ruac thi̱n go̱o̱n ɛ. So ca wä pal yɛ. Köö ca na lar riɛt mɛ köö tëë nɛy di na luek dee kɔn pal ca cɛn wä pal ba lat köö thuɔk. Ɛ kɛn tin kun a la ɣa̱a̱ŋ wä ti̱ti̱. Ben dɔ̱diɛn. Ruac yɛn lat kɛ ŋa̱t ruac yɛn dee lat gaa ja̱a̱ŋ tekɛ Maiwut. Yɛn ji̱ Maiwut mëëdan cɛ lat yɛ. Cɛ jiök wut ɛmɛ mɛ ca nööŋ wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ. Ŋu kɔt ra ŋu. Mɛn ca nööŋ la nööŋ jɛ gua̱a̱ wi̱can Puɔt Buɔk. I̱ bɛ dec ben kɛp dec jɛ tekɛ Maiwut ilɛ yɛn a cɔal Maiwut Gua̱a̱r Protection Force. Cɛ jiök wut ɛmɛ bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔkä jɛ. Cɛŋ kɛl wä mɛc kɛp tin kun, cɛŋ kɛl bɛ naŋ ko̱o̱r. Mëë la na lat in gua̱a̱mɛ ni ti ŋuan kä nɛ kɔn. Cä ɛ tɛr mi di̱i̱t. Tëë nɛy ti yɔt ɛ kä bi kɛn jiö ruac jiɛ bä kɛ jiö jɛn ta̱yɛ dan ŋäc kɔn ɛ kɛm ni wä lo̱k mëë lät yɛn. Ɛn mɛni in gua̱a̱mɛ bä mi cä ben tekä social media cɛn yɛ dee min mat kɛ yɛ mɛ ban li̱w. Mi lat kɛ ni ɣöö ja̱ŋ kul tekä Maiwut ɛ Pagak kul cam. Banɛ kul nyuuri ɛ kɔn ja̱a̱ŋ kua Nuäärɛ kɔ̱kiɛn ɛ näk mɛ dɔŋ. Mi jɛn biɛ pen wä Maiwut ɛ cɛŋ kɛl ɛ lɛ wä bi raan lɛ wä pen wä. Bi raan lɛ wä näk kɛn jɛn dee pen wä dee duɔr jek rɛy gaa jaak mi göör bi raan lɛ wä pen cɛŋ kɛl bi nɛy lɛ wä lat. Cɛ dee mi tuɔɔk ni wä dee na jaak kanɛ mi liŋ ci kɔn jaak kui̱ kɔn thok jaakni. So ŋuɛ̈n nɛy ti kul yiëth ja̱a̱ŋ tɔ gul kɛ thiek ja̱a̱ŋ bä nan kɔn kɛ lɔ̱ŋ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɔn ji̱ Maiwut kɛ lɛl kam da̱a̱n a tek ji̱ lo̱ŋ cuk kä kɛ. Thil duɔ̱ɔ̱p dee kɔn thia̱a̱c dɛɛr ni gua̱a̱ŋ. Kua mi̱th kɔn ben cam ja̱a̱ŋ bi kɔn ɣɔn gɔaa ni ɣöö dee dundan dual ci dual i̱ dual ni diaal mi kɔn ci mëë jɛn bee mëë cɛ kɔn tiam. Dee nyuur a fa gak kɛ buɔ̱m, but ci kɔn dee lar dee kɔn a celebrate i̱ lät ni thuɔ̱k. Kä dee nɛ diaal lɛl thi̱n. Cɛ lat yɛ ɛn tɛɛ diɛw jɛ. Nɛy ti pɛlɛ kɔn ni bikɛ rɔ woc thi̱n mɛ kuayɛ guic. Kɛ ɣöö cia ku nɛn ɛ waŋdun ani cɛ naŋ bar cieŋ ka̱a̱ŋ i̱ lar i̱ bɛ naŋ ko̱r ni gua̱a̱r diɛn ci ma ko̱r bä mac wut bɛ naŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ bɛ jiök kɛ ɣöö ci yɛn di̱i̱ni. Yɛn nɛy ti kec kɛ yɛn Malaysia ni mëëdan ti yɛn la Malaysia ni gaŋ ni mac wut la ro̱o̱ lan kärɔaadɛ. Kä ta̱a̱ agreement dun kɛ kumɛ ɛ ɣöö mi wä ko̱r bä ni mac wut mi bä kä jiay wä bakɛ gaŋ. But thilɛ yɛ contract ya sign ba yɛ naŋ la di̱i̱ni kä ɣöö yɛn Malaysia kɛ yɛn dee yɛn bo̱r. Tɛn cɛ yɛ ben a mɛth cɛ rɔ pil. Nöŋ yɛn mëëdan nöŋ jɛ a guɛɛ jɛ jäl naan kɔɔr la dee a gɛp kɛ mɛ tuäk in te kä wa̱a̱r cio̱k ni. I̱ kuäär ja̱ŋ. Cɛ ben cɛ gaat kɔn cɛ kɛ ben naŋ la nɛɛkɛ kuɔ la naŋ kuɔ kɛ lɛ wä ja̱ na̱k kä ŋa̱t dee. Wee ja̱ wä yiëth thiäŋ bar ti gaat gua̱nikiɛn ti thilɛ kɛ kɔn ko̱r ɛ ɣän wal thiäŋ bar can min yiëth kɛ kɔn ji̱ mac wut. Ku gaat thiɛɛn cieŋ ta̱a̱r, gaat cieŋ ca̱a̱ny, gaat cieŋ wa, ku wä naŋ wä yiëth thiäŋ bar. Ku kɔn lɔ ben kuɔth cär kɔn ala kɛ kɔn dɔr. Kɛ ram mi jiök kɛ nyieny yɛn dämuɔɔr, ram mi kui̱c kui̱c thokdɛ, mi kui̱c gua̱a̱n bi thi̱n. Bɛ yɛ ben jiök nyieny, kä bia nyieny puc, ɛ ji̱n dɔar in bi̱i̱t in ka̱n nɛn. Kä nɛy in dɔr ŋa̱a̱n kɛ kɔn, nɛy ti kun a lɔ mak. Gua̱a̱th tekɛ thi̱n wi̱i̱diɛn. Kɛ mëëdan dee kɔ riɛt ɛ kual lat ɛn tɛmɛ kual liŋ ɔ kual lat ɛ tha̱a̱ŋ nath ɛ ta̱mɛ. Ɛ riɛt mi dee lar ɛ kɛn naan ɛ wä. Kɛ nɛy ti ca ku näk ti bia jiɛc li̱th. Ɛ riɛt dee lar ɛ kan kɛn naan ɛ wä dee jiö ji̱n ɛ kɔn cakɛ thia̱a̱c pa̱ny kɔn ji̱ mac wut bat. Thil ci nɛy bi jiɛɛn kɛ kɔn Malaysia ni wer kä dee tekɛ Pagak bi wä naŋ. Ji̱ la dee jɔ. Kɔn ɛ kɔn Malaysia yɛn yio̱w thil nɛy yio̱w. Mɛc ɛ ti̱i̱ kɛ mɛc ti no̱o̱ŋ nɛy ɛ both mëëdan la jiay ɣɔw. Mi ci lɛ ben pa̱a̱l in nɔmɔ ji̱n i̱ gul ben in gua̱a̱mɛ bi nɛy bi naŋ ko̱r a ci nɛy lo̱k. Wer ko̱r ji̱n yɛn ji̱ Pagak. Kɛn ti̱i̱ kɛ dee no̱o̱ŋ gaat ja̱a̱n bikɛ bi naŋ. Kɔn thil nɛy ko̱r ji̱ Mathiaŋ ŋäc nɛy. Ban mi wä ji̱ Mathiaŋ ben la mɛ kɛn mac wut. Bakɔ ben yiëth ɛ jɛn nɔmɔ dee lɛ ŋuɔ̱ɔ̱n nɔmɔ. Cua ɣɔn cu na wɛ bɛ ko̱r ku lo̱ dhal na ku na lo̱ luny jɔk i̱ tha̱a̱ŋ na li̱w kä ya na moc buɔɔl. Ku la kui̱ ŋuan mi tɛɛdi. Kä jɛn a lɛ ku na la wak lat jɛ yɛn i̱ ciaŋ ni kɔn canɛ bath wuni. Lɛp ni wɛŋ kɔn guic ni kɛ mɛ lät ja̱ŋ mɛ lo̱k kɛ nuäär diaal. Ca nhɔk. Liŋ ni ɛ ca lar ni wi̱can puɔt bä ɛ ca lar ni ŋak, ca lar ni ŋak. Liŋ ruac ni ti tek Jubɛ ti tek ji̱ thiec jiɛn ti a yiɛn. Ti cäŋ jal ci raan ben jal mac wut in da̱a̱n dɔ̱ ba näk ni thɔ̱ŋ bä kɛ ŋa̱t kä Jubɛ Salva Kiir Mayardit ci kɛn bi luny jɔk nyɔk. Ŋäc kɔn ɛn tɛ̈ kä liɛŋ ruacdiɛn. Kɛ ŋäc kɛn ɛ cikɛ tekɛ la nɛy ti li̱w kä thil lɔcdiɛn thuɔɔk ɛn yɛɛr amɛ bi ti yiëër kɛ cä ŋa̱c cɛ wee duäk yiëër gua̱a̱th mi la riɛk. Dee lar nɛy kɔ gaarɛ cua lɛ ben a ku li̱w nɛn kɛ rɔ a gua̱a̱m. Cä te ji̱ riɛk cua kɔr cua guur. Ca gua̱a̱ jiɛɛr dee lar na. Kɛ cɛn dee gɔ̱r ɛn ɣöö bi na bi li̱w kɛɛl kɛ. Ŋa̱c jɛn raan ti cäŋ lɛ. Gɔaa ni ɣöö di li̱w bä kä dee nɛy kɔŋ lɔ duɔth. Mi ci gua̱a̱th li̱eth mi ɛ ben. But kɛ kui̱c kɛn ŋɔak pɛl kɛn a ŋot ɛ lät nɛy duɔ̱ɔ̱r kä tekɛ la ji̱ thiec jiɛɛn ti thil mi lät kɛn. Ti thil ni gua̱a̱th jiɛɛn raan kɛ kɛ gua̱a̱th ca jiök ci bi jiɛɛn ca passport ni kɛ kɛp ci ji̱n free, thil i̱ free movement ci sijin ɛ sijin. Ɛ jiɛɛn ku sijin la bɛc kɛ ɣöö thil gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n ga̱a̱k ni ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Kä liŋ kɔn ruacdiɛn i̱ kɔn ruacdiɛn practice caŋ bun ni Kiir Nyabuɔk ti ni mɛn ɛ ci Kiir lar ni. Te ni kum mɛ do̱l dan wi̱i̱ nath kɛnɛ ŋa̱t kua na lɛ ja näk rɛ kɔr. Duŋ ka na päl thiɛn ba tha̱a̱ŋ nath dee nɛy ti ŋuan luc jɔk tɛ ciɛ kɛn a li̱w kä ɣöö kua na lɛ päl thiɛn cɛ liŋ rɛ ca na ka̱k. Kua la pal ni ji̱ ba i̱ jiök ŋak mi jiɛk pal ku yɛn bi lɛl ŋu kuc yɛn lɛ ben yɛn kä i̱ ja̱a̱ŋ bɛ ba i̱ ku lɛ pal ba i̱ jiök coth nin. Duŋ ka na päl kä pal kɛ na ni kɛ ɣöö kɛ cie mandan kä jiɛn kɔn gua̱a̱ la wä kɔn näk ni ɛ duŋ canɛ joc ni ɛ dikɛ näk dikɛ joc ni ram. Dhɔriɛn dee dhɔriɛn däk. So nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö yɛn, especially yɛn ji̱ mac wut ɛlɔ̱ŋ cɛn rɔy ɛlɔ̱ŋ ji̱ lo̱ŋ cuk kɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ tuɔɔk kä kɔn ji̱ mac wut cuk ku lo̱ lo̱ŋ cuk. Ɛ kɔn tëë kɔn kumɛ accept ban te kɛɛl kɛ jɛ. Cu ji̱ lo̱ŋ cuk ku lo̱ tiam kɛ ɣöö kɔn mat kɛ kumɛ thil ram no̱o̱ŋ kɛ da̱a̱m. Ji̱ lo̱ŋ cuk pay kɛn thɛɛr recently kɛn ciɛ rɛŋ kɛn ciɛ rɛŋ ɛlɔ̱ŋ, especially ciɛ rɛŋ. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ban rɔ correct. Canɛ bath jiɛkɛ kä kɔn nɛy ti educated kä mac wut ŋuan kɔn tin ci gɔ̱a̱r. Ɛn a nɛy mëëdan ti nɛy ti ku kumɛ support tekɛ ni kumɛ Gambɛl. Ti di̱t ti kua̱r ti raan gɔ̱a̱r ti raan kɛ degree. Ruac ɛ jiɛkɛ ni liŋ ɛn ɔ cä thia̱y. Ɛ la ram kui̱ ŋɔak kui̱ mɛn ci gɔ̱r. Kɛ mi ŋi̱i̱c mɛn ci gɔ̱r di humiliation di nhɔk kua humiliate ram. Humiliation kä mɛ ti ji̱ civic kä mɔn ɣöö ci dee nhɔk ni ɣöö ba cuɔn ba bath ci kɛ human right la cuɔ̱ŋ kɛ ti kumɛ dee ben cɛ kɛ jɛn puɔ̱ny kumɛ cɛ kɛ dee lɛl. Cɛ kɛ dee bath kä tëëkɛ ti la democracy right kä ji̱ as citizen. Tin jɔc di enjoy kä ji̱n raan wec. Kä democracy right kɛ ŋuuni. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee rɔ cuŋ la kuäär cɛ te thi̱n. Kä mi ti cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee raan cuŋ la kuäär te thi̱n ŋu pen kɛ riɛk ɣöö cuŋ rɔɔdɔ. Mɛn dee rɔɔdɔ a thiec ji̱ ji̱ Nuäärä kulɛ wee lɛl kɔn ji̱ mac wurɛ kulɛ wee gɔaa kum. Kä ci gɔaa. So duer mi jiääk, duer mi jiääk kɔn banɛ rɔ dhil correct. Banɛ rɔ correct ɛn ni mëë la kɔn kueth kɛ nɛy diaal nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ. Ɛn diaal cakɔ mobilize ni na kueth kueth nɛy. Kɛ ɣöö mɛ lät kɔn ɛ duer. Kä jɛn wä Kuoth kɔn moc duer kɛ jɛ mɔ bä banɛ wec pɛn ka ambush. Kap kɛ ko̱r mi thilɛ kɔn interest thi̱n, thilɛ kɔn duɔɔr kɛ na nɛy ti gaat manɛ kɔn. So yɛn go̱o̱rɛ jɛ bia ruac ɛ gɔaa kä bia mat. Bia rɔ mat kɛ ɣöö mi yɛn rɔ mat in ji̱ mac wut da̱ŋ diɔ̱k. Ci bilɛ wä buɔ̱m ni ciɛ rɛŋ mɛmɛ te ɛ kum ma dhal ni kɛ. Kɛ ɣöö cakɛ tiam. Ci ja̱a̱ŋ rɔ mat kɛ Nuäär ti Nuäär wee ni ci ŋuan cakɛ tiam cakɛ kɛn kärɔ. Mu mac wut mat, mac wut lar ni wee thilɛ ja̱ŋ go̱o̱nɛ ki thilɛ riɛt ja̱ŋ ba liŋ kä mac wut. Kä bi ciɛ rɛŋ wä gam guami. Lo̱l gat kuɔth bi dɔ̱ŋ ni jɛn kɛ ji̱ dhɔaar in ciɛk kɛ cäŋ ci in ja̱a̱n diaal ikɛn te thi̱n ci in ja̱a̱n diaal rɔ woc bi dɔ̱ŋ ni jɛn kɛn nɛy ti gaat nyɛ kiɛɛr nhɔk wee bi tekɛ ŋa̱t ɛmɔ. Kä gaat nyɛ kiɛɛr kärɔ ɛn ci kɛn ko̱r gaat jak diaal bi lɔ̱ŋ bi loc kä Jubɛ kɛ kumɛdiɛn kɛ ja̱a̱ŋ kiɛɛr. Bikɛ lɛ wä ben kä mɛ bi ben kä mɛ. So nɔmɔ dee lat yɛn go̱o̱rɛ jɛ, especially yɛn nɛy ti educated kä mac wut. Bia car ɛ gɔaa. Kä yɛn nɛy ti kɔn te la Nuɛr wee bä lat na thɔk kä yɛn nɛy ti ci li̱w in thɔŋ wuni cua lɛ go̱r wee da li̱w mɛ gaar tiɛni ti dia future kä yɛ kä yɛn yɛrɛ kärɔ. Yɛn yɛrɛ kärɔ kɛ kui̱ ŋɔaani. So lat na thuɔk jiök na kɔn mɛ ti kun ɛ te ŋuac ni ilɛ tek ŋa̱t di thilɛ kuäär ti jiäk ni kuäär i̱ ja̱a̱ŋ dɛɛ kärɔ. Kua ku yɛn tekä ja̱a̱ŋ bɛ kua mi go̱o̱r i̱ cualɛ tekä ja̱a̱ŋ thokda lat ɛ na bi na thuɔk ben ŋa̱c kɛ ɣöö nɛy tin ta̱mɛ kɛ yɛn ku mobilize tɔ tin yɛr na. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti thom mi jiäk kɛn ɣä kumɛ ja̱a̱ni pur kɛ ka̱a̱k ɛ puɔ̱riɛn. Nɛy ti tɔt ji̱ gɔ̱a̱r lät kɛ NGO ni kɛn te yio̱w rɛ NGO ni thil lat kumɛ te yio̱w. Kɛ NGO ni humanitarian cikɛ bäkɛ te South Sudan jäl kɛ kɛn kärɔ bikɛ luäŋ nani kɛ ɣöö ana dak. Cäŋ in kumɛ South Sudan jiɛn dee ŋuɔ̱t dee kɛ te thi̱n. Dee nɛy la̱t thi̱n dee kɛ la̱t thi̱n. Inɔ so nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö kɔn nɔmɔ duer mi jiääk kä kɔn go̱o̱rɛ jɛ banɛ correct. Banɛ correct kɔn ji̱ mac wut canɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ jɛ rɛy nuɔɔrä. Kä thuɔ̱k jiääk kɔn kɛ thuɔ̱k cäŋ kuoth kɔn nuɔɔrä tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ duer. La nuɔɔr ja̱ŋ mɛn go̱o̱rɛ kɛn canɛ ŋa̱c ti go̱o̱rɛ kɛn nuɔɔr wee wä ti bɛ nuɔɔr kul näk kärɛw. Näk ɛ nuɔɔrä kɛ ciöt nuɔɔr wee wä ni cɛ kɛl ba nuɔɔr wee wä ba kul wä lath ji̱ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi ci mi käram mi pɛl la duŋdiɛ a yɔ̱ŋ. Mi ci wee guic ji̱ kua ɣöö ca lät nɛ kɛ ji̱ puɔ̱ny ku la ca ram mɔ dɔaar jɛn ku yɔ̱ŋ la lɛl dee raan yɔ̱ŋ. Ku ram kua lɛ ben ba dämuɔr bɛ näk. Ba dämuɔr näk ram mɔ jäl yɛn kɛ la ti̱i̱ nhiam bɛ dämuɔr kulɛ bɛ näk i̱ ciöt kulɛ gɔ̱a̱r kä warɛga näk raan cɛ kɛl bɛ kulɛ lar ram mɛ jɛn i̱ näk däman. Ba i̱ kulɛ kɛ ba kulɛ bɛ lup ni ji̱ bɛ i̱ kulɛ dal. Mi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Ci mi dee lat ram mi te pɛl mi duŋ ti̱i̱ mi wi̱i̱ yɛt kɛn ɛn pɛl i̱ pɛl mi tɔt ci dee lɔ̱ŋ lɛn. Kä lɛt kɔn. Lɛt kɔn. Lat jɛ lo̱l gat kuɔth. Jɛn ba lɛl nɛy diaal nakä ti a näk ti gua̱a̱mä kä kɔn ti ba näk ti. Ba kuɛn wi̱i̱ lo̱l gat kuɔth kɛnɛ nyan nath yɔ̱ŋ ja̱a̱ŋ cɛ kɛl ba bi lukdiɛn pɛn wi̱i̱diɛn. Nɛy ti ba näk ro̱l gaa jiök ba kuɛn wur yal kɔŋ cuɔr a lɛl gaa jiök ti kɔ̱kiɛn bi lukdiɛn pɛn kä bikɛ bi näk ja̱a̱ŋ. Bi lukdiɛn pɛn kä ŋa̱t di. Nɛy ti a näk lɔɔkä kɛnɛ ji̱ pan gak ba kuɛn wi̱i̱ bul ti a nööŋ ti. Bul ti dɔaar da̱a̱r rɛw ti a nööŋ ti kä ŋa̱t di. Wut yal ŋa̱t mɛ Makal Kuɔl kɛnɛ ŋa̱t ba kuɛn wi̱i̱ Makal mɛ jɛn ɛ moc juɔc kac jɛ ni jɛ kɛn ɛ moc juɔc mi wee kɛn i̱ duunda lia̱a̱ luk ni jɔɔdɛ. Luk cɛ bi thuuk. Tɛ ɣöö kɛn i̱ mi̱en ti kɛn ni jiɛn kä Salva Kiir Mayardit ba na kap kɛ thilɛ gua̱a̱ bikɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n lany thi̱n wi̱c ni dhiec rɔw tɔ̱w thi̱n ŋuɛ̈ni mi jiɛn kä planet ti cɔal Earth ci lɛ wä planet ni kɔ̱kiɛn tin thil ram cieŋ thi̱n. Kä da̱a̱ ɣöö ji̱n scientist kɛ ɣöö dee oxygen jiäk ni mi wi̱c jiɛk ji̱ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Cu mi wi̱c te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔ bi liŋ li̱th go̱rɛ bɛ ji̱ jek. Ba i̱ no̱o̱ŋ ni ŋäc UK ɔ mi immunity mi i̱ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ku kɛn lɛ gaŋ ɣöö immunity i̱ thuk ɛ kɛn nakä kɛn gaat kɛn mɛn. Ma bi kɔn ku kɛn gaŋ ni ɣöö can te thi̱n inɔ i̱ yɔn ci dɔ̱ŋ kɔn ku lɛ näk ɛ jɛn bi kɔn ku lɛ luaar kɛ jɛ kɛ ɣöö i̱ kɛn ŋa̱c i̱ tekɛ ji̱ riɛk mi di̱i̱t in te ram mi ŋäc ŋɔak kɛ ŋäc jɛ tëëk kä luk mi yɛ bi leny thilɛ gua̱a̱ bɛ lany thi̱n. So köö nɔnɔ kɔn nɛy ti generation pay rɔ jiɛc tin pay thuɔ̱k gɔ̱a̱r tin pay wä kumɛ kä politic. Naan ɛ rɔ kɛ ɣöö bi riɛk ɛmɛ bɛ pɛn wi̱i̱ ran cɛ kɛl. Raan nɛn rɔɔdɛ jɛ. Inɔ nɛn rɔ kɛ ɣöö luk ci pɛn wi̱i̱du nɛn rɔ kɛ ɣöö ji̱ ca guiy nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ dɔaar kɛnɛ ji̱ South Sudan kɔ̱kiɛn. Jaŋ rɔ ram pɛl mi ca dämuɔɔdɛ bɛ näk kɛ ciöt kua ciöt lɛ gɔ̱r ba raan kul bɛ näk ram dɔ̱ŋ cɛ kɛl ba ciöt kul wä jek kä warɛga nak ana. La bɛ kul wä ya ji̱n bi pɛn kɛ riɛk. So nɔmɔ dee lat yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kɔn nuɔɔrä. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö kɔn banɛ rɔ dhil thiec kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ. Especially ja̱a̱ŋ tin nɛ kɔn kɛ ŋa̱a̱ni. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Mɛ laarɛ jɛ kɛ jɛ. Kä bɛ ba jɛn the last agenda ɣöö ja̱a̱ŋ tin nɛ kɔn kɛ Bor. Bor kɛn ku kumɛ influence tɔ ɛn ɣöö ba bi kumɛ tuɔɔk bɛ na näk bɛ rɔɔth nɔnɔ bɛ bɛr kɛ dhɛr ɣöö mat thi̱n gat rial ŋa̱t tin pay nöŋ la kua̱r recently. Puɔl Nɛŋ. So nɛy tëë tuɔɔkɛ bi ko̱r bɛ te thi̱n tëë 91 ba lat kɛn ja̱a̱ŋ Bor. Ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Makuei Lueth kɛnɛ kiɛn kɔ̱kiɛn kuacɛ tɔ. So kuay lar kɛ mëëdan mëë kɛn ko̱r bɛ rɛy lɔɔk ala lɔɔk wee a ja̱a̱ŋ Bor i̱ thilɛ kɛ riɛk thilɛ kɔn ŋuɔ ja̱a̱ŋ Bor thil mi tɛ̈r kɛ mëë ku ji̱ kɛny tuɔɔk kɛ ŋa̱t. Inɔ mɛn mëë ci lɔɔk bä mëë cikɛ wi̱i̱ tëë kɔn kap ka i̱ ɣöödiɛn cikɛ mec tëë tɔt kɔn tɔt kɔn kap ji̱ wi̱i̱ tëë kɛn kap gɛn tëë kɛn kap rɛy lɔɔk kɛ tukdiɛn ko̱r ɛmɛ. Ci ja̱a̱ŋ Bor i̱ kɛn lar i̱ nɛy ti ko̱r a wi̱c yɛn wi̱c Jubɛ bia bin wee lɔr. Mi ja̱a̱ŋ Bor ŋa̱c i̱ dec ben i̱ dec ben lɔ̱ŋ la bɛ lɔw nyɔk juɔc cu kɛn wee ca. Ci nɛy duɔɔp bɛ lip ŋa̱t kɛ ba bɛ näk ni gaar kɛn mɛn kɔ kä ŋäc kɛn ɛ ca jiök wuɔc dee duɔɔp thil ram go̱o̱r yi̱. But duɔɔp a lɔr cu puɔ̱nydun ram a la jiäk ni luaar thil mi ba guäär kɛ ji̱. Mi kɛn ŋa̱c kum ben i̱ kɛ na bɛ nɛn cu kɛn ben ŋɛɛ nyɔk. Ala gul kɛ pɛl na duŋ ina gul kɛ jup bä dee kɛ lɔ ben dee gaat kɛn dee gaat näk tɔn tɛk ɛn mɛn kɛn ɣaal kiɛn dee rɔ moc ɛ ka̱k dee gaat ben näk ɛn mɛn kɛ dɔŋ. Bia la ŋot. Tëë ja̱a̱ŋ ti ŋɛɛth yɛn kɛ tëë ja̱ŋ mi te ko̱o̱r. Cäŋ lɛl ja̱ŋ jiök ci yɛn ga ji̱ kɛny. Cia ja̱a̱ŋ ŋɔk cia bi ŋɛth. The same to yɛn lɔ bä cia ja̱a̱ŋ Bor bia ŋa̱c ɛ kɛn näk gaatkun ɛ kɛn näk ɛmɔ kä politic kä kɛn te laadu. Nyuur kun a laadu but yɔ mi kɛn ŋa̱c ca kumɛ joc bikɛ ro̱diɛn lɛl i̱ ci kɛn te thi̱n i̱ yɔn ci kumɛ buɔ̱m bikɛ na ŋaak thi̱n. Nɔmɔ tiɛt jɛ gɔaa. Jɛ riɛt in the last day la riɛn ɣöö thilɛ ja̱ŋ mi ci te ko̱o̱r. Kä ruacdä ɛn yɛ thilɛ ja̱ŋ i̱ te ko̱o̱r. Bɛ ku dhal ɛ ko̱o̱r mi wä duɔ̱ɔ̱r tiɛm kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n te guic ci mi ca wä guic ɛn tɛm go̱o̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä jɛ rɔ thi̱n jɛn gua̱a̱n bi rɔ kulɛ wɛr bi politician kɛ rɔ kulɛ wɛr ɛn te thi̱n. The same to kɛn ja̱a̱ŋ tam ci kɛ kɔn nyɔkɔ bi kɛ kɔn nyɔkɔ ruic kä ta̱a̱ ya guic ni dɔɔr te kɔn. Bɛ tuɔɔk ni kɛ ɣöö gaŋ kɛ nɛy ti jiäk ti la ti jiäk. So bi ja̱a̱ŋ bi ŋot dee kɛ nya kuäär te. Kɛ ja̱a̱ŋ ci rɔ gak piny rɛw te cia ŋäc ni ɣöö gɛ ja̱a̱ŋ kɛn i̱ bi raar la ŋa̱r tɔ kɛn IO tɔ tam. Tɛɛr kɔn ko̱r kɔn IO dɔɔr guami. Ja̱a̱ŋ kɛ IO te ji̱ Jubɛ mi bi rɔɔd cuŋ bɛ kul te Nyandɛŋ. Cuɔ̱ŋ Nyandɛŋ kɛn Salva Kiir, Nyandɛŋ raan IO, Salva Kiir Mayardit kula raan SPLM IG. Nɛy ti ku support rɛ lat tin kula ŋa̱t la according to riet lan ka gui̱n tɛt kua observe kɛn na kɛn ta̱a̱n guic bä kä daa thuɔk kä Nuäär cɛ lɛr la ca bä mi lat kɛ Nuäär ca bä lar ci thuɔk kä Nuäär ɛn ca ɛn tɛ ram ca jiön nɛ gaar ku yɛ näk lɛl ŋut cɛ dee lat. Ca kɛ lɛ la Nuäär da̱a̱r rɔw ca da̱a̱k cɛ nɛn kä gar kɛl mi ci duɔ̱ɔ̱r gɔr ŋuan raan la gɔr kɛ duŋ bul mi da̱a̱n. I̱ tuut kɛɛw Gatluak tuut mi kä bɛ ben la kuäär kä South Sudan cia jiök. Kɛn ma dee jiök dee ka̱m ri̱ŋ dee raan ku lɔ cam ni cia. Ala ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ti. Ɛ kɛn ɛ kɛ la naat ku kɔn la jiök ni ti kɔr in kɛ jiök. Ca kuäär dee min ka̱m wut wutdun yɔal tuut mi kä ka yɛn i̱ jɛ. Ɛn ruac yɛn bia cäŋ näk yɛn mɛ gaatkun mɛ mɛnkun. Cɛ kuäär dee ja̱ŋ dee ja̱ŋ nhɔk. I̱ kuɔ jiök kuɔ ilɛ ka̱m ri̱ŋ bɛ kul lɔ cam ni cɔa. So nɔmɔ tiɛt jɛ gɔaa riɛt nɔmɔ ci kueth lat ni thuɔk. Ɛ wut yal tuut kɛw ca lɛl guamɛ la jɛ la ŋa̱t. Jɛn bia ŋa̱t mɔ jɛn bi cuɔ̱ŋ la electoral committee. Mɛn bi na kul mobilize ben bi campaign Salva Kiir kul lat. Electoral committee ji̱ ram mɔ mi ji̱ ram politician ti electoral committee mi cuŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw electoral committee kɛ nɛy ti di̱t ti guic ni election. Thil kɛ cuɔ̱ŋ kɛ dee raan cuŋ ni ɣöö cia electoral committee bä thil i̱ cuɔ̱ŋ nhiam ni rɔl cuŋ cia elder. Dunda tëë la committee mɛ bi li̱w bi dunda ri ta̱a̱ ba jiök ji̱ wä dhɔr. Ca lɛ la electoral committee ca wut ëë cɔal i̱ Paul ŋa̱t Par Kuɔl ëë kual tiath kä kɔn. Ca lɛl kui̱c mɛ i̱ jɛ la electoral committee kä i̱ ɣöö te rɛy mɔ. Bɛ Nyandɛŋ kulɛ göö na. La kɛn diaal cikɛ wä da̱k la kɛ committee kä pal kɔr mëë da̱ naŋ jɛ wa ram mi dee wä lɛ la gua̱a̱ri kä da̱ cu cuŋ rɔɔdɛ jɛn ta̱m cɛ lɛ wi̱i̱ a electoral board mi bi election kulɛ ran campaign. Run mi wi̱i̱ Nyandɛŋ pa̱a̱th ba wi̱c muɔ̱n cu jiök a dee gɔl kɛn di nɛy tin lät tin kui̱ election ran gar kɔn ja̱a̱ŋ yɛn ben dɛm nɛy kɔn thil nɛy ŋu nuäärä kä rɔɔdiɛn kɛn kui̱ election ran. Ram mɛ jɛn kui̱ election ran guam, ram mɛ jɛn kui̱ election ran guam mi ci pa̱a̱th ran a ji̱ ca na bil diw kä nuäär ku na mobilize. Mi pa̱a̱th Kiir. Mi pa̱a̱th Nyandɛŋ bä cɛ ŋot ɛ nuäär yurɛ kä mɔ. Ɛn ɣöö ba raandɛ cikɛ riɛk lo̱k ba riɛk cuc kum ba yɛ näk. Kɛn lät kɛn ŋɛn tɛ̱̈ɛ̱̈. Kɛn nɔmɔ gar dee kɔn ŋot dee ya wi̱i̱ ji̱ raan. Yɛn ɛ ca la̱t kä community da a kɔmɛ gɔaa. Kɛn bi kä bi riɛk dit kä bikɛ ben. So jiɛk. Nɔmɔ dee luäk ɛ jɛ ruac dee lat ɛ wal bia te mal, bye bye.